Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Hoy estamos en un nuevo video. Aquí yo soy Samuel Chávez y vamos a comenzar. Ay no, pausa. Resume. Casi muero ahora chicos. Y acá seguimos corriendo y no se olviden suscribirse, activar la campanita y ponerle pulgares arriba a todos mis videos, si les gusta mis videos, claro. Ay, me golpeé muy fuerte en la cabecita. ¡Allá viene policía! ¡Corran! ¡Uy! ¡Ay, no! No. Casi me atropella este auto. Wow, casi me muero. Y como siempre, vamos a llegar a los 300 de moneda, pero tenemos que llegar a los 1000. ¿Ok, chicos y chicas? Uy, me golpeé muy duro en mi cabeza de vuelta. Casi me muero. Tenemos que llegar a los 1000 de monedas. Casi me muero. Y ya tenemos la bota. Ah. Y por si acaso vamos a ver si tenemos personajes. No me alcanza. Me compré a este marciano. Esperamos a que salga este anuncio. Desde el crucero. Lo quitamos y comenzamos. Marcianito juega, jaja. No. Bueno, ya que estamos, casi me atrapa este policía. Bueno chicos y chicas, hemos perdido, se acabó el video, hasta la próxima, chau, bye bye, no olviden suscribirse y darle like.